Ilu aallartippoq toqqaannartumik aallakaatitsinissatsinnut, isiginnaarluarisi. Unnuk manna apeqqutit assigiinngitsut tunngavigalugit nalorsitsarissaanga, aammali ilissi isiginnaartusi puiornisi, tassami SMS-ikkut peqataasinnaavassi apeqqummut kingusinnerulaartukkut nuisussamut. Unnuk manna maani saqqummeqatissakka tassaasut siullermik Kitsissuarsunniit ilinniartitsisut Inger Jeremiassen kiisalu Sara Abelsen. Aammalu illuatungaaniipput ilinniartitsisunngorniat angutit marluk tassaasut Inuk Ostermann Sørensen kiisalu Magnus Christensen. Sara, Ingerilu ilissi maaniuna sulerisusi? Nuummi. Atuartunik angallassisugut. Aajuku. Okay. Qanoq ippa taamatut angallassineq? Qanga Kitsissuarsunniit aallarpisi? Pingasunngormat ullaakkut. Qaqugu uteqqissavisi? Sulisiliittutit. Aap, suu. 8-ni. 8-ni. Juunip. Qanoq ippa maanga tikilaarluni? Alianaak, qangavita? Silagissuaq nassaaritsigu. Qujanartumik. Suu. Ajunngilluinnarpoq. Malugusup. Malugusuppasipput, suu. Qaqugu imaluunniit una illuatungissunik ajugassagaluarussi 5000 kronit ukua sumut atussamaarpisi? Atuartuutitta angalanerani atussavagut. Suli aallartinnata. Okay. Ajunngippoq. Tassa aamma iluaqutaassajunnarsippoq. Suu. Anassaqalaarnerussammata. Pattaatilaarniarsigit. Ilissimi ilinniartitsisunngorniat qanoq atuartunut ilinniartitsileqqaalerussi qanoq iliussamaarpisi? Tassa atuartitaarissuugut nuannersumik immaqa ilinniartillugu. Ila. Ja. Piareersimasutut misigisimavisi? Tassa piareersarisarpugut. Suli ukiut marluk. Aap. Ja. Taava immaqa oqartoqartarpoq aamma ila ilinniartitsisunngooranni suliviikkaanni aatsaat tassa ilinniarneq aallartittartoq. Aamma ilissi taamatut misigisimavisi? Takujumaarparput naammassigutta, aap, aallartikkuttalu. Ja, ja, ajunngippoq. Ukumi illuatungissinnut 5000-inik ajugaassaffigissagaluarussi 5000 kroner ukua sumut atussamaarpisi? Studierejsernissatsinnut atussavagut. Sumut studierejsissamaarisi? Tassa siunniupparput Italialiarniarluta. Italiami soqarami? Italiami atuarfeqarami nuannerunartunik. Pattaaniarsigit. Aamma ilissi isiginnaartusi eqqoriagassaqarpusi, tassalu kinaana aalisarnermut naalakkersuisunngortoq. Akisut siulleq Peter B. Olsen, ilu 1. Akisutip aappaa Nikolaj Jeremiassen, ilu 2. Akisutip pingajuat Steen Lynge, ilu 3. Eqqaasitsissutigilaassavarput aamma SMS-ernermi kvitteringeq akunnerit marluk pingasut kinguaattoorsinnaasarmat, tassuuna nassiunneqarsinnaasarmat, kisianni SMS-ikkasi ingerlaannaq tigusarpagut. Aammalu qulingiluaarlusi amerlanerpaanik SMS-ersinnaavusi. Eqqortumik akisimasoq unnuk manna aallakaatitap naalernerani qulingiluat qeqqata missaanni. Eqqortumik akisimasoq akornanni makitsissaagut, taannalu namalaarlugu. 5000 kroninik akissarsiassaqassagunarsivoq, tassami akissarsiassaqassaaq, akileraarut akilereerlugu. Kiisalu aasaru. Ja, qanittukkut juunip 24-ani ilu naggataalerpat eqqortumik akisimasut akornanni makitsissaagut, tassanilu akileraarut akilereerlugu 25.000 kroninik akissarsinneqarumaarpoq. Pissanganartorujussuuvoq. Taamaattumik SMS-issaasi, SMS-ittalu normerivaa 1717. Unammineq siulleq tikinnarparput. Tassanilu qulequtsersimavarput nunalerutit. Kakkappisi nunalerinermut. Nunalerutilerinermut. Aap. Aap. Uani unammissutissassinni toorseqqaarniuttassaasi periarfissalli sisamat aatsaat atuareeraangakkit toorsassaasi. Siulliit eqquinngippata tulliisa periarfissaq atorluarsinnaavaat. Nunalerutit geografi. Geographic Channel. Tuluttullu aamma Japanimiusut Shinto Kansinsitis. Nå, ja, så. Tassalu franskisullu, nunalerutit. Franskisullu. Fususage, isusage. Putusage, ususage. Aap, tassalu oqaaseq apeqqullu siulleq tikiinnarpara. Tusarnaaqqissaassaasi. Kisianni aamma toorsissaasi. Periarfissat sisamat atuareerukkit. Paasinarpa? Aa, uannuusissappat. Illoqarfik Monster. Sumi nunamiippa? A, Sverige. B, Holland. C, USA. D, Tyskland. Nipituumik eqqarsartassaasi. Ilinniartitsisunngorniat. Holland. Sooq Hollandi? Monstereqarunarami immaqa Hollandi. Monster. Aliasumilluinnarlugu. Ja. Så. Aap, tusaasinnaavarsi. Taamaattumik ilinniartitsisunngorniat pointimik ataatsimik tunivakka, ilinniartitsisut suli susaaqassooq. Susaaq. Angusutaqarsimannginnami qataajaqiinnaavippoq. Ilissi aamma nilliarusukkaangassi. Taamatut nunap aqqanik eqqumiitsunik arlaannik ilissi takusaqarnikuuisi imaluunniit tikitaqarnikuuisi imaluunniit tusagaqarnikuuisi? Aars. Aars. Ilissi? Beachfield. USA-mi tusarnikuuara. Beachfield. So. Beach. Your beach. Beach. Your beach. So. Yes. Tyrkiamiittormi illoqarfik. Tusarnikuuisiuk? Batman. Batman. Immaqa filmeriakaasarsimassapput taamatut, filmi Batman takkukkaangat Batmaneriartarsimassapput imminut pineqarsoralutik Tyrkiami tassa. Naluara. Aap, taamaalilluta apeqqummut tullermut misaallariarutta. Tusarnaaqqissaassaasi. Aamma toorsissanngilasi periarfissat sisamat atuartinnagit. Piareerpisi? Aap. Imilai. Mount Everest qanoq portutigiva? A, 6589 meter. B, 7844 meter. C, 8848 meter. Kiisalu D, 9366 meter. Kitsassuarsumiut. Torparput. C. C. Sooq C? Tassa taamani portutigisoqannginnami allami qaqqami. Iluuik, tassa. Iluuik. Aap, iluuik. Aap. Ija. Ikku 9000 toqqangajorpaat. Qaqqaq portoqisoq eqqorpaat tassalu 8848 meterit, taamaammat pointimik ataatsimik tunivakka, tassalu naligiilerpusi. Ilissi aamma nilliarusukkaangassi tamaasa illersorsinnaasut aamma ajunngilaq. Ilissimi qaqqami portusuumik qaqisaqarnikuuisi? Kitsissuarsuup qaqqaa. Aa, qanoq portutigigami? Meeqqat. Asuk. Portunngilaq 200 immaqa meterinissamut. Mount Everest nalunngeqqissaarlugu nammineq nunagalugu portussaa misissorniarisiuk arlaannik atuartitsilerusi ila Takunikuugaluarpara qassiunnerujuunnanngilara. Kisianni aamma uuttortarsinnaavarsi atuartitsinissinni atuartitsi-. Ja, ja. Aa. Taava ima portungaarmat maskileqqaarta-. Naamik piniartoq aamma qaqqami nasittarpoq. Tassa takunikuuara taanna Qilalugarniami. Yes, tassa taanna. Tassa. Aa. Tassa portusuupilussuuvoq. Pointinnapputit. Ha? Pointinnapputit. Qujan. Oj. Aap, apeqqummut tullianut ingerlaqqeriarutta. Tassalu apeqqut taanna imaappoq. Piareerpisi? Aap. Silarsuarmi illoqarfinni inuttunerpaaq sorliua? A, New York. B, Seoul. C, Tokyo. D, Mexico City. Aap, Kitsissuarsumiut. Kitsissuarsuit. Naa. Ja, Kitsissuarsummiut. Ilaanngilaq. Kitsissuarsuit. Qassinik inoqarpa? Ila, eqqoriaqqaalaarput. Aap, aap, aap. Ilimagiarput Tokyo. Tokyo, Tokyo. Meeqqioqqusaarpiannginnami taakani amerlaneq. Taannalu akissutigisarsi. Eqqorpoq. Tassa Tokyo 37.100.000-inik inoqarpoq. Inuttungaatsiartukasiuvoq. Kitsissuarsunnut qassinik inoqarpa? Massakkorpiaq qassit 60-it missaani, 65 missaaniinngikkaanni. Taava aallaqqagatta 68. 40 missaani, naa, inulaarpa. Aallaqqagatta immaqa 82. Aallaqattagooq qassit 40-innanngorsimassapput ikinnerulaanngikkutta. Inngilluinnarpoq. Taamaammat Tokyo eqqorparsi, marlunnik pointinnappusi. Yes. Ilinniartitsisunngorniut suli ataasiaqqallutik kinguarsimalaartut. Suli aappaa sulianarnikuunnginnami. Ila. Ajoramiuna. Naamik, aappaajuna anarnikuunnginnami. Misilaarsiuk torlu. Naamik, itsereernikuulluni. Misilaar torlu. Ajoquteqanngilaq. Uagut pitsaanerulaaginnarpoq. Imaattoq pilertarnermi eqqissiillutit toorussiuk imaassinnaavoq tulliani toorsiarnerususi ila. Atagu apeqqummut tullianut ingerlaqqeriarutta periarfissat sisamat taaguerukkit toorsissaasi. Uani nunap assingani naalagaaffik nalunaaqutseqqasoq suua? A, Ghana. B, Madagaskar. C, Egypten. D, Etiopia. Isi. Qanormaa? Naamik, toorseqqaartut ukuupput. Aap. Naa, periarfissat taakkua. Aap, tassa Ghana, Madagaskar, Egypten, Etiopia. Ghana. Ghanaava? Isumaqataavit? Suu. Ghanarmiumik allaqateqartarnikuuvunga. Suu, folkeskolerama. Tassa. Suu, tungaaniinnerpa. Eerimmi atili. Tassa aliupparsi. Aa. Hej, Erik. Aap. Ajunngilaq. Suu. Taanna aamma eqqorpoq. Taamaammat marlunnik pointeqarpusi, pingasunik pointeqalerpusi, ilinniartitsisukkorniat toorsilluarnerusariaqarpusi ila. Ataasiartusi suli. Pattaaniarsigit. Pattaaniarsigit. Aamma ilissi isiginnaartut eqqoriagassaqarpusi SMS-ikkut unalu eqqoriarsinnaavarsi. Kinaana aalisarnermut naalakkersuisunngortinneqartoq akissut siulleq Peter P. Olsen ilu 1, akissutip aappaa Nikolaj Jeremiassen ilu 2, akissutit pingajuat Steen Lynge ilu 3. SMS-ittut normorivaa suli 1717. Unamminerit aappaannut ingerlaqqeriarutta tassanilu sammissavarput qarasarsorneq. Tassa ilinniartitsisutut aamma taanna piginnaaffissassi, piginnaaffigisassassillu ilagilluinnartussaasimasaat eqqarsariaataaseq sukasuumik. Imaattorpianngikkaluarlusi qamani sulersuasaarlusi kisianni eqqarsaatisi ingerlaannaq taasinnaallugu ila. Ilaatigut qanoq sukkatigisumik inernileriallaqqittiginersusi misileraaffigilaassavassi. Atagu qaratsasi piareersimalluinnaqqissaartikkaangassiit qanoq isikkoqartarnersusi takulaarsinnaavara? Tassami atagooq aajuku atuartut pussii Kitsissuarsunni Ole Reimerip atuarfiani ingerlasut. Ilissinnullu aana apeqqutissara. Kisianni akissutissaq tunngavilersoqqaartariaqarpoq eqqoriaannapajunnasi, eqqoriassaasi. Paasinarpa? Qanormi. Uteqqissavara. Apeqqullu imaappoq. Pussit sumut ingerlaarpat saamimmut talerpimmulluunniit? Nipituumik eqqarsaarusukkussi. Oqaloqatigikkusukkussi. Ilinniartitsisunngorniat tungaanut. Tassa imaappoq saamiup tungaanut. Aap. Sooruna. Taakkununnga ingerlaarami. Qanoq ilillutit takusinnaavik, tunngavilersulaaruk? Eqqarsarpunga, taanga Igalaartai eqqarsaatigivakka siorna tungaaniittut. Sooruna? Aquttup saavaniittussaariarmat taamaassasoq. Taava illuttut aquttoqarsinnaalluni? Immaqa. Naamik, immaqa ikunga, qivi aqqusineq. Ikunga? Uani ivingaq. Aap. Aalajangertariaqarpusi. Sumi ingerlappat? Uni. Qanoruna oqarpit? Puniila aqqusineq. Aap. Issu sunaanerpa? Soorlu Kitsissuarsuit. Taava inga ivingaaraasali. Aalajangertariaqarpusi. Tunngavilersornerani aamma. Tungitsinnut. Ornikkaatigunna. Ikiniarluta. Suu. Saamik talerpimmulluunniit. Talerpimmut. Talerpimmut. Okay. Tassa ajoraluartumik. Shit happens. Tassa torseriarlusi tunngavilersorsinnaavarsi eqqoriarlusilu. Aap. Taamani. Ersikka. Tunngavilersoqqaarlugu eqqoriarsinnaavarsi. Sumut ingerlaarpat? Saamimmut. Talerpimmut. Saamimmut. Saamimmut. Sooruna? Ja, taakku periarfissat aappaa atoreerpoq. Marluinnarnik periarfissinneqarat ila aappaa. Tunngavilersuut naammanngilaq. Tunngavilersuut. Nummer et. Pissutissaqartariaqarpoq. Sooq? Suu. Saamimmut ingerlaarpat? Qanoq takusinnaavisiuk? Saamimmut ingerlaassanersoq. Periarfissaqarpusi. Pointinnannissassiuk. Arlaannik nuissalluunniit. Ja. Takutissaasinnaasumik takuniapileerpoq. Takuniapileernarpoq. Suu. Ja. Pussertaraluarpisi? Ullut tamaasa pussertaraluarpoq. Taava, nå. Tamassinnut ikiuutissat periarfissavassi. Ikiuutissanik takulaassaagut, asseq siulleq takoriartigu. Sumut ingerlappat? Ilinniartitsisunngorniat. Saamimmut ingerlapput illuatungaatigut ikisaramik. Ja! Takusinnaavarsi assimi ila, matoqanngilaq, igalaaginnaapput. Tassuuna matoqaraluaruni inuit biilit ingerlaarfianni niusassagaluarput. Ila. Suu. Imaallaat. Taamaalillutit pointinnappusi, marloraarassi, ilinniartitsisut suli siorsimasut. Pingajoraaq, pingasoraaq. Apeqqutit aappaannut ikaarsaariarutta. Atuartitsineq tuluttoorneq akuulluartarmat uani ilissinnut aamma sammitilaassavarput paasiniarlugu. Qanoq pikkoritsiginersi tuluttut atuaaneq eqqaamasinnaanerlu. Yes. Ataguli asseq 3 sekundit missaani nuiseriarlugu atuagarsi taassavarsi. Paasinarpa? Piareerpisi? Tassa 3 sekundit aallartipput massakkut. Aap. A bird in the bush. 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 Tassa. Taamaalluinnaqqissaarpoq. Taamaappasippoq. Imaluunniit. Tassa. Taamaappoq ilaa. Kukkunertaaq taanna ingerlaannaq takuarlugu pinnanngitsumik. Suu. Pikkoreqaasi. Ilissi aamma taamaarsimassagaluarpisi? Soorunalimi. Ja. Suu. Ajunngilaq. Taamaammat puigissassinnik tunillaaqqaassavassi. Ajunngilaq. Aap, ilaana. Sisamaqarpusi, ilinniartitsisunngorniartusi, marloraartusi. Aap, nalunaarutilaassavarput SMS-erneq 10 minutsit qaangiuppata unissammat, tassalu SMS-erneq 10 minutsit qaangiuppata unissaaq. Aap, apeqqutit pingajuannut ingerlaqqeriarutta. Taannalu imatut nipeqarpoq. Uani apeqqutissanni sukkanerpaamik takunnissinnaanersi misileralaassavara. Ilinniartitsisut taanna aamma pisariaqartissagunarsiuk, eksamenertilaalerpasi. Piareerpisi? Hej. Assimi takusassinni pingasunik teqeqqullit qassiuppat? Utaqqilaarti, utaqqilaarti. Aap. Yes. En, to, tre, fire, tallimat. Tallimat. Sooq tallimat? Ataaniittut marluk. Uani. Arfinillit. Soo. Ataani marluk, qulaani marluk, angisoorlu. Aamma ataani aakanna. Arfiniliussapput. Aalajangiisaarput massakkut. Arfinillit. Sekuntit naapput. Arfinillit. Arfinillit. Aalajangigalugu. Aap. Assa, qanormi ersiinnaq. Arfineq-marluk. Arfineq-marluk. Sooruna, ja, arfineq-marluusut? Aajuku, en, to, tre, fire, fem, seks, syv. Qulaaluat. Eqqortoq qulaaluaruk. Tassa takusinnaasakka naapertorlugit arfineq-pingasuupput. En, to, tre, fire, fem, seks, syv. Ja, makkami. En, to, tre, fire, fem. En, to, tre, fire. En, to, tre, fire, fem, en, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte. Pointinnapputit. Qujanaq. Uatsinnut tunniussinnaavat. Mikrofonera katattuinnanngorlugu ussersungaarama. Aap. Kisianni paarput suli. Sisamaannaallutit. Tassa ajoraluartumik kisianni pointinik tunisinnaanngilassi. Uanga pointinnakkaluarpunga kisianni uanga atorfissaqartinngilara. Aap. Ilissilu pointinnanniartoq sila. Aap. Tunniussinnaavat. Tunniussinnaanngilara. Ajunngilaq, ingerlaqqissaagut. Pitsaaqaat. Apeqqut tullia. Imatut ipeqarpoq. Paamiut qeqqarpiaaniippunga illoqarfinnilu ukunani takussaananga Qaqortoq aamma Narsaq. Sunaasungamitaavaana? Oqaloqatigiissinnaavusi, nipituumik eqqarsarsinnaavusi. Paamiut qeqqarpiaaniippoq. Immaqa katersortarpaqqissuugut. Nipitoorsuarmik eqqarsarsinnaavusi, eqqarsaatitit tusaasinnaanngilagut. Paamiut qeqqarpiaaniippoq. Narsamilu, Qaqortumilu takuneqarsinnaanani. Takuneqarsinnaanani. Takussaanani. Qanormaa? Ilisarnaatit. Uteqqissavara. Aap. Qanorsuarluunniit oqalussinnaavusi tassami. Paamiut qeqqarpiaaniippunga illoqarfinnilu ukunani takussaananga Qaqortoq aamma Narsaq. Sunaasungamitaavaana? Eqqoriaasaqattaarsinnaavusi qanorsuaq. Nipitoorsuarmik eqqarsarusukkussi. Ilinniartut. M. Sooq M? Narsaq Qaqortorlu M-itaqannginnami. Ja! Aap, tassa akissutaa tassa M. Taamaalillutik pissanganarsiartuaarput unammisut ilinniartitsisunngorniarlutik, ilinniartut pingasoraartut, kiisalu ilinniartitsisut sisamaarlutik siuaqqasut. Ilinniartitsisut ilissi ilinniartitsigaasi tamakkuninnga sammisaqartarpisi? Eqqarsaatersornalaarsinnaasumik. Soorlu unatut. Aap. Suu. Matematikkimi. Uangaanngitsoq. Okay. Illit matematikkertisarpit? Suu, matematikkimi uanga tamakkua. Tassa qarasarsortitsisarputit. Suu. Matematikkernerup silarsuaani qarasarsorneq sukkut ingerlanersoq. Kanuna. Ilinniartut aamma ilissi praktikkernikuuisi. Sukkut, suu. Misilinikuuisiuk taamatut eqqarsaatersortitsillusi? Atuartitsinermiunngitsoq kisianni imaat ulluinnarni suassaaleqilluni. Imminut qarasarsortittarpusi. Suu. Atuartunut aamma sammititsilaartassaasi ila, atuartut kakkannerulerniassapput ila. Taakkununnga eqqarsarnartuni. Aap, aap, suu. Taamatut. Taamatut. Ajunngilaq. SMS-it 6 minutsit qaangiuppata malussapput, tassalu una apeqqut pineqarpoq: Kinaana aalisarnermut naalakkersuisunngortinneqartoq? Akissut siulleq Peter B. Olsen, ilu et, akissutip aappaa Nikolaj Jeremiassen, ilu to, akissutit pingajuat Steen Lynge, ilu tre. SMS-ittulu normorivaa taanna 1717. Unamminerit pingajuat tikiinnarparput. Tassanilu sammissavarput uumasut. Tassami tassani toorseqqaarniunneq atussavarsi tassami periarfissanik sisamanik taaguereeraangama toorsigasuartassaasi. Neriuppunga ilissi toorsilluartarumaartusi. Toorsilluartassaasi. Assut. Toorsineq, toorsineruvoq, toorsineq. D, D, D. Aap, apeqqutissara siulleq aajuna imannak nipeqarpoq. Tunnulissuaq, tassa blåhval, nunarsuarmi uumasoq anginerpaaq. Qaammatit qassit naartusarpa? A, qaammatit qulingiluat missaanni. B, ila qaammatit qulit missaanni. B, qaammatit 16-it missaanni. C, qaammatit 20-t missaanni. D, qaammatit 22-t missaanni. Toorsinerluttarassi, iluamik toortassavarsi qanoq pinerpoq. Kitsissuarsiormiut. Sammiteqqammerpara. Naa, qujanaq. Qanormaa piussanngilaq. Naamik. Sivikippallaarpa? Uanga qaammatit soorlumi qulaaluat naartusarama. Tiiusoq. Uanga qaammatit qulaaluat naartusarama. Tiiusorivippara. Aalajangertariaqarpusi. 22. 20. Aalajangertariaqarpusi. 22. Illit? Oqartariaqarpusi. Uanga eqqaamanngilara. 22. 22. Aap. Assimma. Ueqqisumma 16. 16. Ila. Ja. Eqqaapparput 16. Qasit? 16. 16-it missaanni naartusartoq. Aamma tamanna ilumuunngilaq. Tassalu qaammatit qulit missaanni. Tunnulissuaq. Tassa. Ilumittarpaluppoq. Qaammatit qulaaluat naartusaratta taanna qulit. 16 qulit. Siullermik eqqarsaatiga. Ajunngilaq, eqqueqqilerpugut. Ajunngilluinnarpoq. Aamma nalunaarutigilaassavara SMS-it 3 minutsit qaangiuppata. Matussammata SMS-it 3 minutsit qaangiuppata matussapput. Misilaartigu una toortagannguaq taarserneqarmat. Aamma. Suli ajorneruvoq. Taannaqa ila. Uanga. Uanga qaalaartarlaata. Taarseqqilaaginnarutta. Imaattoq. Uatsitut. Ajunngitsoq peeriarlugu. Okay. Uatsitut. Miseqqilaartigu. Parlata. Sallaannermut ukua. Sat. Naamik, ajornaqaaq. Imaattoq. Miseqqilaartigu. Uatsitut kammartutigiussi. Tassa taamatut. Ajunngippoq. Okay, ikkaanarpara. Ja. Qanilleerusukkussiuk pitsaanerussaaq imaleqqaartitannginniassaasi. Ja, ja. Ajunngilaq. Taamaallaat apeqqutit aappaannut ingerlaqqeriarutta. Ingerlaqqeriarutta. Massakkut pointinnattoqanngilaq. Taamaattumik ingerlaqqitaariarput. Ajunngilaq, aap. Piareerpisi? Aap. Aap, suu. Aap. Ilisimatut qanoq ilillutik takusinnaasarpaat løveq qassinik ukioqarnersoq? A, meqquisa qalipaataasigut. B, qingaata qalipaataasigut. C, kigutaasa amerlassusaasigut. D, qamiuata meqquisigut. Ilinniartut toorsipallapput. Qingaata qalipaataatigut. Ja, qingaata qalipaataatigut. Sooq tassuuna? Qalipaataa allanngeriartortarami. Aamma tamanna eqqorpoq. Taamaalillutik unnuk manna pointitik ilavaat sisamaraarlutik ataatsimut tamarmik sisamaaqqapput. Ja. Upernavimmi. Tamattusi. Ulikkaarpoq. Ulikkaarpoq. Ilinniartitsisut apererusunnalaarpusi aamma ilikkartitsisarpisi meeqqanut? Aperiniarsigit. Naamik, ilissi aperivassi. Uanga suli. Misigisimasarpisi ilikkartitsisarpisi? Aap. Ilissimi ilikkartitsisarpisi? Suu. Ilinniartitsisunngorussi. Taanna siunertaavoq. Ja. Siunertaraarput ilikkartitsisarnissarput ajunngilluinnarpoq, taamaattumik ajunngippoq, aap. Apeqqullu siulleq peroriartigu tulliani qaangiummat maannakkut pingajuannut saassaagut. Taannalu imatut nipeqarpoq. Qalasersuarmi Kujallermi aasiaqarpa? A, aap, minus 40 tungaanut umasinnaasunik aasiaqarpoq. B, suli misissorneqarnikuunngilaq. C, Qalasersuaq Kujalliup misileraaffiani peqarpoq. D, naamik, nunavissuartaavoq aasiaqanngitsoq. Ilinniartut. Sorlermi matulertoq. Misileraaffiani. Ja, misileraaffimmi ilimanarpoq. Taamaallaat. Sorleq pivisiuk? B. C. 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 Ja. Misileraaffimmi taamaallaat. Tamanna ajoraluartumik. Ajunngilaq. Aap. Eqqarsaatigigipput naamik. Suu. Soorma? Peqqutigalugu taamaallaat. Taakkusimoorussimaarmat. Ilisarnaq. Aap. Tassa tamanna aamma ilumoorpoq. Aap, SMS-it matupput, nalunaarutiliassavara SMS-it matupput, unnuk manna SMS-it oqarsinnaanngikkallarpoq. Hai. Tulliani misileqqikkumaarpusi. Taamaammat pointinnappusi tallimaraarlusi tassami aasiiaqqanngilaq nunavissuartatuaagami ungasissorujussuulluni. Tamarmik aasianniikkamik. Aasiiaqqanngilaq. Palasersuaq. Yes, tallimaraarpusi, ilissi pingasoriartusi. Aa, sisamaraartusi. Pattaaniarsigit. Unnuk mannalu unamminerup kingulleq, unammineq kingulleq saassavarput. Tassanilu sammissavarput atuarfitsialik. Atuarfitsialik. Apeqqullu siulleq ingerlaannaq massakkut apeqqutigilerpara. Taannalu imatut nipeqarpoq. Aap, toorseqqaanniuttassaasi tassani. Imatullu nipeqarpoq. Atuarfiup atuartut atuarfimmiinneranni nakkutigisussaagai. Nakkutilliisussaatitaaneq qaqugukkut aallartittarpa? Aap. Meeqqat takkukkaangata. Qaqugukkut. Ullaakkut. Nalunaaquttami. Tassa. Ullaakkut takkukkaangata atuartut. Aap. Nakkutiginninneq aallartittarpoq. Aap. Kisianni imannak paasissagutsigu, ulloq unnuarlu atuarfitsialami ila pisussaasuuneq nalunaaruteqartartussatut aamma taamaassinnaavoq. Kisianni atuarfimmut, atuarfik pineqarpat, atuarfimmut takkukkaangata akisussaaffigilertarparput. Soorunalimi taamaappoq. Yes. Kisianni eqqortua imaappoq, siullermik immaqa. Ajoraluartumik eqqunngilaq, ilissi periarfissaqarpusi toorsinissassinnut. Qaqugukkut. Aap. Una pineqassappat atuarfik aallartinneraninngaanniit. Ukua nukarliit aallaavigissagatsigit, taanna qulit ilinniartitsisut takkissuuttarput paaqqinnikkiartorlutik. Tassami tigisiartorlutik atuarluni. Taanna qulit. Ja. Tassa imaappoq 10 minutsit sioqqullugu. Ja. Tamanna ilumoorpoq. Tassa akissutaa eqqortoq atuarnerup aallartinnerata minutsinik qulinik sioqqullugu. Taamaammat pissanganarsilattuinnarpusi. Tallimaraamik aamma ukua tallimaraarput. Nå, taava defineerneq iluatsinngitsooranga ajunngilaq. Suu. Taavalu apeqqummut tullermut atuarfitsialimmut suli ingerlaarpugut. Atuarfiup, ila ukiup atuarfiusup aallartinnerani klassimi atuartut qassiusinnaappat? Aap. Amerlanerpaamik. Aap. 26. Sooq? Taamaakkami inatsit. Amerlaneroqissinnaanngillat. Amerlanerutikkusukkuluarpisigit? Nej. Nej. Tamanna eqqorluinnarpoq. Kitsissuarsinnua atuartut qassiupput? Arfinillit. Arfinillit. Tassa atuartut tamaavimmik. Aap. Aap. Taava qassinik ukioqarpat ataatsimut katerukkaanni soorlu? 8, 14. Aap. Tassa ukiut tamaasa atuarfik tassa nukarlerniit angajullerniit ingerlaarput. Suu. Ukioq manna angajulliit pingasuupput, taava sinneri ataasiakkaarlutik. Akullerni marluk nukarliit ataaseq. Ilanngussinnaavutit. Naamik, qujanarpoq. Qujanarpunga. Aavatsigit. Ilikkagaqarpallaasaqaanga. Aap, taamaattumik unamminersoq aamma pissanganarsigaluttuinnarpoq suli, arfinileraartut, ilinniartut tallimaarput. Aap, unnuk mannalu apeqqut aalajangiisussaq kingullerpaaq tikippara. Atuartitsinermi suleriaatsit, periutsit sammisanillu toqqaaneq kia suliassaraa? Ilinniartut siulliusimarpasipput. Ilinniartut. Ila. Ilinniartitsisut. Aalajangiusumilluinnarlugu. Suu. Atuartut angajoqqaat ilinniartitsisut peqatigiillutik. Tamanna aamma ajunngilluinnarpoq. Taamaalillutik ilinniartut tallimaartut ilinniartitsisut arfineq. Italiami pissinngitsuussuusi. Aap. Unnuk mannalu takusinnaasarput naapertorlugu ajugaapput Kitsissuarsuni ilinniartitsisut arfineq-marloraartut. Pilluaritsi. Amen. Aningaasamma ukua eqqukkasi, sumut tussamaarpisigit? Atuartunut. Maani studiaraaserluta maani angalanitsinni paasissarsiornitsinni angalanernut nerinernut. Tassa taamaalillutik ima pulaarnissiut matumuuna aamma iluaqquserneqarput. Suu. Pilluarussuarsi. Tassa nunaqarfimmi ikinnermut katersiniarneri imaannaanngilaarsinnaasarami. Takorloorsinnaavoq taanna. Suu. Aap, unnuk mannalu aamma isiginnaartut akornanni, SMS-ertut akornanni, eqqortumik akisimasut akornanni makitsivugut, taannalu arnaavoq. Tassalu nunatta avannaaninngaanneerpoq, tassalu Uummannaminngaanniit. Ateqarporlu Uummannarmioq taanna arnaq Else Karen Storch. Pilluarit Else, neriuppunga atortuarumaaratik. Aap, ajunngilluinnartumik ajugaasoq. Qujanarsuaq ilissi takkussinnaagassi aammalu Kitsissuarsunninngaanniit ilinniartitsisut. Qujanarsuaq aammalu minnerunngitsumik maani isiginnaartorpassuugut, aamma qujanarsuaq pattaalluarassi. Aap, soorunami Facebookerput alakkarsinnaavarsi, tassani assigiinngitsunik paasisassaqarpoq, aammalu tulliani tallimanngorpat takkuteqqikkumaarpugut, tamassi ajunnginniarisi, qujanarlu unnummut, weekenderluarisi.